shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni January shata 27 ya laban hpang pat 2 ya shani re, Jinghpaw shata maga ta praw 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hti sumru ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 3 kaji 31 kaw nna 35 du hkra rai nga ai. Dai ten hta shi a kanu hte shi a hpunau ni shinggan e sa du nna, shi hpe ga htet dat ma ai. Shi a grup yin e dung nga ai shawa masha gaw, na nu hte na a hpunau ni shinggan e tsap nga ma ai hte nang hpe tam nga ma ai, nga nna shi hpe tsun ma ai. Shi shanhte hpe, nye nu hte nye a hpunau ni gaw kadai rai ma ta? ngu wu ai. Shi a makau grup grup kaw dung nga ai ni hpe shi kayin mada let, nye nu hte nye a hpunau ni hpe yu mu, Karai Kasang ra sharawng ai hpe hkan galaw ai ni kadai rai timung, nye a hpunau na hte nye a kanu rai ma ai, ngu htan wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu a nta masha ni a lam na chye lu ga ai. Madu Yesu a kabu gara shiga hkaw tsun nga ai ten hta, shi a dum nta masha majing ni du sa wa ai mung, Madu Yesu a matu kaja dik ai tara mungga langai mi jaw na matu ahkaw ahkang kaja nan rai nga lu ai. Madu Yesu shi mungkan ga de du sa na lachyum ningpawt madung gaw, Karai Kasang a mungdan lam gaw gap na lam re. Dai majaw, masha shada da jinghku daw ang ai hta, Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe hkan shatup ai lam gaw grau nna ahkyak la nga ai re lam hpe i hkaw tsun dan nga ai. Dai re majaw, Madu Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe hkan sa shatup ra nga ga ai. Dai lam yan gaw, Madu Yesu a nta masha ni jinghku jingyu majing ni nan re ai lam ahkaw ahkang lu ai mung rai nga nna, Madu Yesu tsun da nga sai. Shing rai, ndai zawn chye na hkap la ai rai yang, nu Maria hte kasha Madu Yesu yan a hkum sai shan daw ang ai lam gaw grau grau nna pyi namnak nga ai, lachyum rawng nga ai hte grau hkum tsup nga ai lam hpe mung chye lu la ga ai. Dai re majaw, anhte yawng mung Madu Yesu a nta masha jinghku majing ni tai nga lu hkra, tutnawng e shakut hkan sa nga ga, shi Madu a nta masha majing ni tai nga hkra mung, ja ja hkan sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau jinghpaw ni yawng, ya, nawku hpung a labau lam hpe tsun galen ya na aten ladaw du wa sai hte maren, lai wa sai aten hta gam garan ya ai, Npawt Nhpang Tara laika sharin ai ma ni a matu, Npawt Nhpang laika daw kaba 8 kaw na, Sanghpaw Li a lam ni hte seng ai hpe kadun ai hku nna, ma ni a matu chye dan mai ai chye machyang lam ni hpe tsun galen ya na nngai. Npawt Nhpang laika daw kaba 8 hta e, Sanghpaw Li a lam hte seng nna anhte na la lu na rai nga ai. Shing rai, shata mi jan marang htu nga ai. Rai timung, Noa hte nta masha ni gaw Karai Kasang a ga madat mara ai a majaw, shim ai shara kaw nga nga masai. Shanhte Karai Kasang a ga madat mara ai hte hkan nang hkan sa ai hpe myit dik myit pyaw nga ma ai. Dai hpang gade n na yang, marang hpawng mat nna, hka mung angwi ngwi sha hkyep mat wa sai. Noa hte nta masha ni Sanghpaw Li kata kaw nhtoi 150 ya shata 5 tup rawng nga ma ai. Dai hpang hka hkyep mat wa nna, Sanghpaw Li gaw hkarang kawng kaw wa mara taw nga sai. Dai shara gaw Ararat bum ngu ai kaw rai nga ai. Shanhte gaw Karai Kasang kaw na simsa sai, pru wa lu sai, nga ai mungga matsun hpe ala let, Sanghpaw Li kata kaw rawng nga ma ai. Noa gaw uhka langai mi hpe dat dat wu yang, shara shagu de pyen hkawm nga ai. Lamu ga hkraw hkrun ai shaloi, hkrudu langai hpe dat dat wu ai. Dai hkrudu gaw bai nhtang wa ai. Dai majaw Noa gaw aten bai bat mi bai matut la nga ai. Dai hpang e hkrudu dai hpe lahkawng lang ngu na alang bai dat dat wu ai. Dai hkrudu bai nhtang wa yang, tsanlun lap katsing langai mi makrang wa ai hpe mu wu ai. Dai hpe yu yang, hpun n dung dawng na daram hka hkyet sai lam Noa hpe mu chye shangun nga ai. Dai hpang bat mi na ai hpang, hkrudu hpe bai dat dat yang, bai n wa mat ai sha nga mat sai. Bai bat lahkawng masum na ai hpang, ga atsawm hkrun hkraw nna, ga ntsa kaw mai hkawm sai. Dai shaloi Karai Kasang gaw Noa hpe ya aten hta Sanghpaw Li kaw na pru wa lu sai, ngu tsun wu ai rai. Shing rai, Noa hte nta masha ni yawng Sanghpaw Li kaw nna pru wa na ahkang lu jang she, kabu gara pru wa ma ai. Noa Karai Kasang a ga hpe tut nawng madat mara ai zawn, anhte yawng mung Karai Kasang hkang da ai tara ni hpe hkan sa shatup nga ga. Matut nna, ginding aga hkraw hkrun sai lam, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 8 hte 9 hta na, Noa gaw dusat dumyeng nlang hte u ni, lapu ni, pyen chye ai baw ni hpe mung, shanhte a lawng ni kaw nna hkraw hkrun sai ga ntsa de bai dat dat wu ai. Noa hte shi a nta masha ni marai sanit hte mung, Sanghpaw Li kaw nna yu wa ma ai. Sanghpaw Li kata kaw shaning ka-ang hkup daram rawng nga ai kaw na, shawng nnan na lang ga ntsa de bai du kabye ai majaw, shanhte grai kabu nga ma ai. Noa hte shi a kasha ni ga ntsa de bai du ai hte shawng nnan, shanhte galaw ai amu gaw, tawn hkungri galaw la nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ma ai. Karai Kasang shanhte hpe hka lim ai kaw nna, shanhte a asak hpe shalawt dat ai majaw, chyeju dum nga ma ai. Shanhte chyeju dum chye nawku wa ai hpe Karai Kasang myit pyaw ai hte, shanhte nawng jawng ai wan nat hkungga hpe kabu gara ai hte hkap la ya nga ai. Karai Kasang shi a myit hta tsun ai gaw, shinggyim masha ni ngai hpe bai n madat mara timung, shinggyim masha hte dusat dumyeng ni hpe jahten shaza kau na matu, sha-u bai sha-ing sa na n rai nga ai. Karai Kasang gaw Noa hte nta masha ni hpe shaman ya nga ai. Kashu kasha mayat maya law htam wa ai hte, ga ntsa ting hpe jahpring mu, ngu nna tsun nga ai. Karai Kasang tsun ai, ya ten kaw na shinggyim masha ni gaw ga ntsa e nga ai dusat dumyeng ni hte hpan tawn da ai arai mahkra hpe hkang reng na hte, shangun sha lu na, sat sha mai ai nga ai. Karai Kasang gaw shi myit dawdan ai lam Noa hpe tsun wu ai gaw, ya kaw nna masha hte dusat dumyeng ni hpe shamyit kau na matu marang htu sha-u bai sha-ing sa na n rai nga ai. Karai Kasang tsun ai, marang bai htu ai shaloi, hka tung nna, hka lim na hkum hkrit u. Lamu ntsa de mada dat yu yang, tsawm la ai n-goi latum hpe mu lu na re. N-goi latum dai gaw, lamu hte ga a lapran e tawn da ai ga shaka a kumla re. Ga shaka dai gaw na a prat kaw nna, na a kashu kasha prat dingsa agrin nga na sai, nga ai rai. Karai Kasang gaw ga sadi dung ai Madu re ai zawn, anhte mung ga sadi dung nga ga law. Nawng ngam nga ai daw hpe du wa na, lamang ni hta bai hkap madat la lu na ga ai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndaw lamang hta gaw, Laiza Jaw Ginwang Jeyang Hpyen Yen Dabang hta shanu nga ai Asum Ta Maru Lumpan gaw, anhte Bandawng mare hta mung masa hpyen masa a majaw, hpyen koi yen hkawm ra ai majaw asak kaba sai dwi num hpe tawn kau da hkrum ai, shi hkrai sha nga jam jau hkrum nga ai hpe anhte sa mu la ga ai. Adwi hpe nta madu ni lu na, sha na, yawng hpe shi a makau e tawn da ya timung, myi n mu ai, n lu hkawm ai, grai jam jau hkrum ai hpe sa mu nna, anhte a sara kaba lamu gamwun hpe sa shaga la nna, sa yu lajang, lusha jaw akyu hpyi ya lai wa sai sara kaba hpe mung chyeju dum ai hte, sara kaba mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Jayang Jaw Ginwang Saint Mary sara ninghtawng, Pa Kahtawng IDP Camp lawk 6 kaw shanu nga ai Maria Nang Zing Hkawn Ra gaw, anhte nawku hpung masha ni nawku tawn hpe hkungga manu shadan nga ga ngu tsun shadum yu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing Jau Ginwang San Luka sara ninghtawng, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, tsawra ai Pale hpung masha htinggaw n law la ai rai timung, grai shakut ai hpe mu lu ai majaw, grai kabu ai, ya kaw nna grau grau nna myit hkrum myit ra ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng nnan Karai Kasang Wa hpe hkam la lu ai chyeju hpe shakawn nngai. Sawhpung Jau Ginwang San Kalumpan sara ninghtawng Kahtang Kawng kaw nga lai wa nna, ya ten Mangwun mare San Patrick nawku jawng wang hta hpyen koi yen nga ai Tsin-yu Bawk Ja gaw, ngai yak hkak jam jau hkrum nga ai ten ngai hpe e lam amyu myu hku nna, ja gumhpraw hte mung akyu hpyi karum ya ai hku nna mung karum ya sai manang ni, ram shada jawng ma usa ni, Hkawn Chyem, Agu Lahpai, Isak, Kanau Ashen, Aning Ji Tawng, Aning Wa Je Lu Tawng ni hte chyeju madu moi ba Tsin-yu Bawk Mai ni, Laiza kaw ngai shanu shingbyi na nga shara jaw ya let, ra n rawng hkra hkap galaw ya sai, tsa dim salang, lazing hka htung hte, ni dim sumlut hkawn nu, kunung hku nta masha ni yawng, chyeju madu ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai, yawng a ntsa hta mahkra lang chye Karai Kasang Wa gaw grau htum ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose Jau Aseng Deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Htingchu kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai lai wa sai ten ngai hte rau 2022 ning hta RVA de laika ka nna, kumhpa ni hpe lu la mat sai manaw manang nu wa hpunau ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, nga matu hte galaw sa wa ai magam bungli yawng Wa Karai Kasang shaman chyeju hte galaw awng dang lu u ga, RVA de laika ka ai lam hta rai timung, myit n daw n hten ai sha galoi mung dingyang ka bang nga ga ngu, yawng hpe n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi lahkri htu shan mahkawn dai, Bai Wa Na Mare Kasha E ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Panghkak Jau Ginwang Loi Je kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Shuli Jau Ginwang Hku-u mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, ya ten Jinghpaw mung shara shagu hta majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Madu Karai Kasang galoi mung bausin lam woi ya nga u ga, akyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, dai ni na aten du hkra Karai Kasang a chyeju hte anu wa ni angwi apyaw sha sak hkrung hkawm sa lu ga ai majaw, Karai Wa hpe chyeju dum ai hte, matut nna mung Karai Kasang lam woi bausin makawp maga ya let, anu wa ni hta ra kadawn ai chyeju ni hpe shaman jaw ya mi ga ngu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shizat kaw shanu nga ai, Jan Benedet Lazing Htu Ting kaw nna, ya ten shawng lam hta myu hte mungdan a matu shakut let, asak amnawng shakut shaja nga ai, myu tsaw share ninghkring ni hpe, Wa Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya ai hte, chyeju atsam jaw ya nga u ga, n-gun jaw akyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa. Zawbung Jau Ginwang San Kalumban sara ninghtawng, Manchap mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung, Hujin Muklum mare kaba hta nga ai Rosa Tashi Roi kaw nna, tashi hkawn nan, ningshawng hkang da kaw, aning lum nan, aning hkawn ja ni, ba ginhtang jan, ni ba tsaw man jan, ning lum, aning hkawn nan, lahpai hka tawm ni yawng ngwipyaw hte madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Tashi Roi hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, bai wa na mare kasha e ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. N hkrum ga ai, tsin-yam hkrum wa hte, n mu ga ai, tsin-yam mu wa hte, mare buga hpe tawn kau let, shi mai shara de hprawng ra sai. Shani shagu myit hta dum ai, buga masha yawng hpe dum ai, gara de bra du hkawm mat ai, yawng hpe le grai marit la sai. Galoi she bai wa na, galoi she du wa na, n chye tsun sai mare kasha e, lani myihtoi hta e, lani myi aten hta e, du hkra wa na mare kasha e, mare a jawng bau nsen na mayu, mare a suma ni hpe na mayu, nawku salam hpe mung dum ai, naw nga u yaw, naw la u yaw, dum dik ai mare kasha e. Shani shagu myit hta dum ai, buga masha yawng hpe dum ai, gara de bra du hkawm mat ai, yawng hpe le grai marit la sai. Galoi she bai wa na, galoi she du wa na, n chye tsun sai mare kasha e, lani myihtoi hta e, lani myi aten hta e, du hkra wa na mare kasha e, mare a jawng bau nsen na mayu, mare a suma ni hpe na mayu, nawku salam hpe mung dum ai, naw nga u yaw, naw la u yaw, dum dik ai mare kasha e, bai wa na mare kasha e. He, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090 405 150 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.